May sagi. Panahong adobo mo nito. May ilan pag sagi. Double check. Ano? Yan. Saktong sakto yan pag nahibas yung sabaw. Yan. Nakakulo na, lagay na natin ito. Ating patatas. Kulo na yan. Yan, isabay na natin to. Ito yung sikreto natin. Alam mo nyo kung ano ito mga idol. Ayan na nagpapasarap sa adobo natin. Ayan ang honey. Tignan na natin. Paligkit-check ka dyan. Tignan natin. Yung adobo natin. May saging, may patatas, saka kamote. Buksan na natin. Ganda, malap na yan eh. Yummy. Adobo.